Dan hukum mengkonsumsi ganja boleh? Na teukeujot. Bahwa dengan berbagai isu, baik itu di Aceh ataupun nasional, juga dengan isu ilegal ganja. Kiban hukum ilegal ganja kamu, apakah untuk medis ataupun untuk ekspor, jeuet lam agama atau tidak? Mohon pencerahan dari Dato'. Terima kasih. Masalah ganja, benda jih suci, kon najis. Dan hukum mengkonsumsi ganja boleh? Na teukeujot. Tetapi, ya, na tetapi, bék sampai memabukkan. Meunyoe ka trok bak mabuk, haram. Nyan hukum asal. Kemudian, pemerintah ka bertindak hukum Allah lagée nyan, kemudian pemerintah bertindak melarang tanam, melarang jual beli dan konsumsi. Posisi pemerintah nyang lagée nyan tidak bertentang dengan agama. Wajib taat, "Ati'ullah wa ati'ur rasul wa ulil amri minkum." Cuma beda bacut, "Ati'ullah wa ati'ur rasul." Geuulang kalimat "wa ati'u". Pertanda wajib taat dan tidak pilah-pilih. Meunyoe peurintah Allah dan Rasul hana payah screening lé, ka teuntée beutôi. Tapi, wa ulil amri hana wa ati'u lé, geuatah mantong. Geuteukeudi amé wa ati'u ulil amri. Tapi hana geutuléh wa ati'u, pertanda na beda taat ulil amri dengan taat Allah dan Rasul. Pat beda, la ta'ata li makhluqin fi ma'siyatil khaliq. Tidak boleh taat kepada makhluk walau dia seorang pemimpin negara apabila maksiat kepada Sang Pencipta. Ternyata di masalah ganja hana menentang dengan agama. Karena meunyoe tabuka keran bacut, kan bacut. Yang bebas mempergunakan medis untuk bius. Meunyoe ureuëng laén tapeubius-bius droe, pungo mandum lagée leumo tanyoe singoh. Jeuet keu binatang mandum hana akai lé. Nyan efek samping daripada ganja. Meunan cit narkoba dan benda-benda yang memabukkan.